어둠의 낭자 하풍하다 니니 걸어고 니니 걸어고 어둠의 낭자 하풍하다 니니 걸어가 니니 걸어가 으쓱수구이 하풍하다로 오무이 너 조무이 낭허러 요무이 낭허러 조무이 낭허러 으쓱수구이 하풍하다로 나연을 내카이 걸어보스너러 증저도 넘어라 증저도 넘어라 나연을 내카이 걸어보스너라 증저도 넘어라 증저도 넘어라 어쭈무이 낭자 하풍하다 니니 걸어가 으쓱수구이 하풍하다로 오부이 너 주무이 낭허러 주무이 낭허러 주무이 낭허러 사카트 주무이 더번 사고난 포도 글라이 동르고 아노랑 짱니 보폰 아봉 사카트 주무이 더번 사고난 포도 이 나이 동나이 카팡니 따국대 부국성 증티니 tay kaisa haino hai orbuk subdivision ni kaisa belaino tongtok nasigani thangkai chini tiprasarok ni mukumu bai rejak tamni hingke sanani thangka hingke mo orbuk ni kaisa belaino kunadigi khobjago eba choklem chora nei bo omoron sinijago omo haising kaisa jaga thayo haising pajak o thayo ingkha ani klurogo गोबां माना नुहुरि मानना जे चिनि तिप्रासारो पानिया खलाई चामानि थाई एबा हुक खलाइनि थाई एबा मामले थेन ट्रेक ट्रेक कोइनाय यां बाबासा बुखागो यां फुनि यां बाबासा बुखागो नाहारि मानो गोबां मा मगोदाम न कारै गोबां मा बानिया खलाइजाक थियाबा यां नाहारि नायखा हनके बेलाइनो तंखतक चिनि bolong bufang wafang abo haibe belaini tonghoto kono ko keba mamte hino koinai te khatsa digi yang tere ani include khasing kisani bagi koinai yang digi hinke wa bagan keba omono sanani thangke chini kerei tiprasa nukung ni omono bohok muya phalai chanai chini tiprasa rokni khai eba jaga omno hinjago je korbu o kami gana gini khlai tongnai khawi tongnai orono o thayano muya phayei korbu khate hai jaga rogo muya phalai chamani phai abono chengtini anorno phunani hinino chini mukmu tv team trek phai sokojak angno kok rujak tongo trek chini korbu eba kereng thayo chai chogoi phunuknai eba omahai jaga omahai thairokno kemajak tongmani no taisa kursai phungnani bagai chengtini haino hai trek ongkholajak abo haikeno jeng chini team ni bisingono jeng khoroksa yang ni
manka o thai eba o jagani borok manka jengbo ebo trek haino kok salanya jan bagisa hapung hatai ro ubui no chumui nang horo chumui nang horo chumui nang horo busuk sugui hapung hatai ro ubui no chumui nang horo chumui nang horo chumui nang horo busuk sugui hapung hatai ro chumui nang horo busuk sugui hapung hatai ro chumui nang horo khapangni takhuk tai bukhuk song jeng oro jeo kami o huk khlaisanai kami eba omo hai kami gana gini wo tongnai phiaba jeng oro khorosa takhuk malai phekya haibono takhuk malai phamani yagolo jeng sawi mankha oro omo to chanani thangke bini hukya eba bo baniya khlaimani thaiya haipano bo kami gana o tongmani ba jeng bo bai kok salai nalene omo hai jaga rogono muya phaisini tiprasarok phalei chamani jaga ba bobo khoroksa kami gana gin ego tongwi saimanane ri khaklai abon bagai sing tini tahu khoroksa bai malai jeng okok no regai salanya ma tahu jeng toro nugo mogo damno karei setei ni gobang mono kaija omo hai rok bomo hai khlai busu kosto play kai phainanang abo isa sawi nari ma omongka kaisa sotui kainani kanke sing kabang customer khayu customer khaimani bising behenu sing parok itu maya kini buku barak itu subidar maya tabu sing costo khaini sing hatai sing haran sing orang sing costo khai masalah yo sotui kayu tha sora ro kaijabu kebar bono upai kere ke ba miar khai masa jabu sini buku bara mahikinu masuk omo baile tabuk sing phaite saiman kha omo bai korbu belaino pujam belaino hasal majaga ke omo o jagani phai malkhung eba gari kura ro man thukya hai diba tinke bahai ke phai tilangai tamok khlai tilangai thanga se kasal mao omo ke sing himuni ma khale jabu sini sarai phasini sing oronu sini thai oronu sini jaga sing himuni sini bolong walong wes sing nia phayei khalai sanani sing bolong no poriskar khayei tobusi sing konono sam khaisa jabu sotoi tha kaisa kha sing himuni ma phayjabu hasal ma pan sing oronu himui sam khaini masal hodo kelai tong rego ado rang chani bo phon apong sakate chumui dobon dobon sagoy nang hodo jeng kok sabai mani yaglo khapangni takhuk te bukuk chong te kaisia manui eba tai kaisia no khunuk namu sumani chini tiprasarok omusuk nijini tong thai ha eba nijini tong thayo tongui phano omusuk bolong bisingo phai tiprasarok khoklai janani nan abo haino mamritine koinai ayang nar bai singnang laija trek mamritine koinai omo o pilar norok nuhuri mankhana phiaba thik abono aboni ungkulugono ayang nar eba Bangladesh haktor hunjago pheba nahalai lalayano chini tiprasarok huk khlai marchabo chini tongthai hawono chini tiprasarok omo hai khlai ma tong omo hai rokno jeng tini trek naitugui man phaikya pheba omoni sai kchal eba omoni sai khuja taibo jeng abrong no phunugui sai chongnai yang mampi yang go mamti sana koinai trek yang ba haino omo kaisa nok eba tongthai nok no horo abo ungkha chini Bharat haktorni o safety ni bagai BSF khlainya rokno toni jakmani BSF jawan rokno phiaba busuk dorati omusuk ganawo tiprasarok khuk khlai chawi tong tiprasarok ni tongthai omo hai jagabo angi tong belaino wana masing jamu rokno seng trek naitu buti khlainya ni bagai chini mukmuti bitim ongkhorja norok tinini omo hai thayo nai tongna ni bagai norok kerungi tharo mura tui ma tu shara yakolai tongo nahare nai di sal ka thake munai mo
pol hai ke sang ma ke apong besel te nah